Tifi tifi native doctor. The native doctor wey dey carry ashawo, wey don do ashawo for 30 years, dey carry am dey go palace, ne ekhue mu. Ni dẹ gbe mi, ni dẹ gbe mi ọ lele wẹ la wa ni. Gbe mwẹ ọkpa ni a dẹ gbe gbe wẹ ghe ne I ya ye kpa gbele wẹ ẹko ni kua. Come swear now, you say you no dey swear. I want make you come swear. If you never sleep with woman wey dey for husband house, Odudu, come swear. People wey dey Europe, dem go call una, wey dem get a, una go dey knack aba, una go dey knack aba for their head. Bring aba come out make you come knack if you never sleep with husband, woman wey dey for husband house. The ashawo wey you carry for Spain here, no be husband house e dey wey come first visit. Wey the woman come call you, come dey quarrel with your husband, come drive your husband comot for house. Na Spain here I dey o. No be Spain here I dey. Na go come dey. I no talk to that woman, I no concern am. He just come out, he dey shake, he just come my life, he dey shake something for my head. Wa fi oyi mo hun. You no fit quiet. You no get other woman for house wey no do ashawo. Odudu no get other woman for house wey no do ashawo. That one no go. Ashawo ni mẹ vbe gba, ni mẹ vbe gba, ni mẹ vbe gba, ọ suẹn mi, ọ rhie mi ọ ya kpekọ. Ashawo ne ọ gha le mi ọ ye le iwe. Ọba na mẹ gha vbe ashawo. Ọ da gu mẹ guan. Ọ vbe mu mata vbe gie ọmwa, ọ vbe mu gie okhuo, okpia ne ọ vbe wo okhuo ne ọ rre owa ọdọ nẹ. Ẹ te khuo ghi mu uwa ni vbe Ẹdo. Are you people not ashamed? Okpia ne ọ ka wo okhuo ne ọ rre owa ọdọ nẹ, ọ miẹn atọ te ima ta ye guan yọ. Wa ni wa ghi je, wa gualọ ne ọ gbinna ne uwa. Na the five people wan fight for una. You wanna share am, make go viral. Wetin be time? I get party where I dey go. Tony Kabaka, no be me dey fight for am before. The day wey dem scatter him house for Nigeria, una no see the video wey I do? Where Albert dey talk to am? Where Albert dey talk to am? Una no see fight wey I dey beat Albert? When Eranomigho dey talk to am, una no see when I dey beat Eranomigho? Una no see am? Tony Kabaka no see am? Who be this one? Who be this one? Una share am, una tap, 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 tap. Wa picture, wa shop. Press I like your thing. Una don ever see when I do stupid thing for this Edo cyberspace? Wetin make me come out this morning? I send video to the woman yesterday night. You no look am. 12 o'clock, because early morning the woman don call me for 12 o'clock, no one still call me. 10 o'clock, no one still call me. I think say because Tony Kabaka do video, na e run. I no know say na about to wake. It's okay, call me say when I comot my body, they bring matter for me. They bring matter when I comot my body. Now make me come do video. All the whole presenter just come out now, they talk pra, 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 pra. Mo draw this matter, wa just here. Mo draw am. If all the old chief, chief never come, they see am for camera, I go see am for camera, say almost 30 native doctor, they go say, "Atiti, we wan see you." I no rest, I no rest. I think say why I come. When I say una want to beat me. When I say una want to kpai that woman. Una know wetin happen. Me all the old women come swear whether they never, here my son here wa. Me all the old women come swear. They my way kia. They my way kia since 10 years here. When you do favor. I wan do cyberspace. Make una write am for me wey I dey see. I dey maybe okay, ya vbe know no rọ. If una see person wey dey tell una truth, Edo bully, Edo bully, biti biti, biti biti, biti biti, biti biti. They will threaten everybody. Una wan go beat their people for house. Make una go beat my people for house now. Wa khian ru. Osanobua, anyone wey una just catch, una just knack am, wa wu uwa obọ. 199 years. Adultery matter, how many years that they talk am before? 3 years, ọ wa gba. Ọ fọ gha fi aro this one. Una never see am before. Adultery matter, 3 years, I am not toy. You don ever see woman wey sleep with another man wife wey dey agree? Una don see woman wey go sleep for outside wey dey agree? Na ojuju na dem take dey agree, ojuju. If dem don reach ojuju place, say make dem swear, you see, I go come dey drop, but fear no let dem swear, na then you know say dem do am. Anything adultery, no be ojuju na dem take say make dem swear right from time. Wetin come concern Edo bully for inside? If dem wan talk, Atiti no get wife for house, Atiti no get wife for house. I even like am. Una be problem. Una wey be the women, una be problem. Some of una. Only the person wey no get problem for, na be that Asaboro. The rest get problem. Must win here, here. And dey talk, wa gun egbe yangan yangan vbene uwa rere miẹn. Abo na mate. Una no get respect. Wẹ mwẹ respect yi. Na we na, make we no dey carry dem wey dey for house, make we no dey talk to dem. Dem go hear that uyan wo da o mẹ. I dey come back again. Ọ ma gba 2 hours, no gba 2 hours. I wan push una now, make una do wetin una wan do. Better, if una don do wetin una wan do, disgrace go come enter una body. The disgrace do la wa gbe, ododo no wo wẹrẹ. Ta gbe. Marry women for, you go say you dey go palace, ashawo wey lele palace, ashawo wey don do ashawo for 20 years. Ashawo wan come dey proud for me say I work for 18 years. I work for 18 years. You wey be donkey, wey no lay Morocco, wey no lay cigar. Hello. Hello. All of them hide for recession. Iran ya lẹ recession. Iran ya lẹ recession. Iran ya lẹ recession. Wa iran ya wa rre recession, iran ya wa rre recession, ya avbe presenter ya rre recession. Mẹ vbe iran wẹ recession. As I open, I just see all the old presenter for recession. Hello. Okay. Okay. Every two two days here, every two two days here, ladian every two two days. No be every day, every two two days ya vbe ladian. If the mafia man wa kpi. Wa tie ẹbọ na titi vbe odọ. Wa do gbinna ne ọbo, presenter, ẹvbo wa ni mẹ gba ẹre. Wa do gbinna ne ọbo, ne iran ma kere iran wa vbe ẹvbo, ne iran ma kere rhie igho ghe uwa. Fagbo vbe la wa egbe, vbene Fagbo vbe la wa egbe, ọvbọghọ ọmọ zuọ. Vbọ na gbẹn? Vbọ na gbẹn? Iran ya rre recession. Iran ya wa lẹ recession. Iran ya wa lẹ otete recession wa ni. I never wan start to speak broken English. Make una share the video, make e go viral. Wa gha nọ go viral. Nọ sẹ kene viral yi. Ashawo wey put yẹri for akpikọ. Ashawo wey bleach. Mami water ashawo. Na you wan come dey take me dey learn say you no tell the wetin vex me this afternoon na una no dey tell people the truth. Na say I fit bring una picture come out. Na so person put una matter for wetin make me fit bring una picture come out. No be self love matter make me bring una picture come out. When your wife dey swear for self love, the day wey you get pikin for house and you get pikin for house, Odudu. No be make me fit bring una picture come out. Who hear am for the whole world now, na say na truth, if I bring the picture come out, una no talk wetin make me fit come quarrel with una. Before this woman come so. Before this woman come so, una no talk wetin make me fit come quarrel with una. Say na self love matter na make me come. I no know wetin happen between your wife and self love. I no know wetin happen. E dey curse his children. Any enemy or enemy of his children dey curse them. No be I come out where you dey, Ododo. Wife wey you marry, you wey be Okhabobo Okhamebo. Woman with your woman dey quarrel, e dey curse his children. No be make me come beat all of una the first time. You see dey cry for that one, say I fit bring your picture come out. Na the second, this one no go finish again. 3 years you are running. 3 years. Go house. Ya nọ, Odudu, ya nọ ẹmwẹ. That your juju. I wan see am as e wan take work now. So you come on live video, you dey stretch your hand. Avbe oghian ọba rre evba, ọ ma miẹn obọ da iran wẹ, wẹ na ne oghian ọba na, wẹ na ne ọ guẹ, ne ọ fi unu gie ẹguae na. E stroke ọ gha mu ẹvbo akhuẹ, ọ ma sẹtin wẹ. De ma ya so vbe dian, oghian ọba, oghian ọba, wẹ ladian, u da wẹ te u le erhunmwu ne emwa, de erhunmwu mwẹ ne u na ne emwa. De erhunmwu mwẹ ne u na ne emwa. Ta gbọ vbe wẹ. Iyore wẹ, avbe oghian ọba na, avbe agbata ọba zẹ, iyore mu iran gbe otọ before 1 month. Ne u mu iran gbe otọ. Wẹ vbe ladian vbe live video vbe a ghe wẹ. Unu chief wẹ miẹn vbe live video na. Unu chief wẹ bẹghe vbe Ododo, the moment wẹ ya marry, igbi a gia rhie miẹn ọ ya kpikọ. Una, you lose your senses. Una lose your senses wẹ. Wa do ru mwa, wa do ru mwa ne ekhue mu, ashawo ni yẹyẹ. Wa do ru mwa. Did I call you here? U ma platform yo. Do you not know the platform you went to? Wa ma emwa ne uwa tie ne ọ gbe na ne uwa. Wa ma emwa ne uwa tie ne ọ gbe na ne uwa. You people don't know emwa ne uwa tie ne ọ gbe na ne uwa. Ne ọ ya lẹ ye recession, do rhie egbe ẹre ma. All your mates hide for recession. You call. Why you no hide for recession? Ẹgie ọ ye mwẹ social media. Ọ wẹ ẹdẹ a gba gbe wa rhie ẹgogo ladian, ẹdẹ a gbe wa rhie ẹgogo ladian ashawo. Ẹ miẹn emwi ne a kpala mu sokpan ashawo. Iran must mu ẹre ria. Avbe ashawo ya ya khuakhua ẹbọ vbe Nigeria. Iran ghi họn, ọba nu, ọba nu, ọba nu ogho, ọba ne ashawo, ọba ne ashawo, ọ ghi avbe ọba ne ogho, wa i sẹtin gue avbe oghian ọba guan. Gu wa fẹko wa uwa nian, gu wa fẹko wa uwa nian, ọ ma kan uwa nian. Ma uwa nọ. Ma wa na vbe ọbo na ya. Ukhunmwu ne uwa rẹn ni uwa ya miẹn mwẹ ẹghẹ ni. Wa be gẹrẹgẹrẹ, wa do ya gbe oghian ọba ne imẹ. Mẹ a vbe sẹ uwa, mẹ ma sẹtin gbe oghian ọba. Wa vbe, avbe oghian ọba nọ fi unu gie ẹguae na, wa do ya mu ne iran gbe otọ, wa mu stroke kuẹ iran, ma wẹ ne wa gbe iran, wa mu stroke kuẹ iran. Wa ma sẹtin, wa ladian. E ne wẹwẹwẹ, ne wẹwẹwẹ ni, wẹ ni, wẹ ni. U ma te wẹ ne oghian ọba ni nọ fi unu gie ẹguae, ne u ma gua tọ ni. Ivie Kalẹkua, iran ye oghian ovbi ẹre khian ọmwẹmwẹ. Iran ye oghian ovbi ẹre khian ọmwẹmwẹ. Iran ye oghian Emilaki khian ọmwẹmwẹ. Avbe obo ya vuọn, iran ma sẹtin mu stroke, iran da gualọ igho ne iran ya rhie evbare vbe live video. Ke wẹ na le erhunmwu ne emwa, wẹ le erhunmwu ne oghian ọba ni stroke mu na ọ die owa. Hello. Ẹdẹ ma sẹ, mẹ rre Yiku, mẹ rre Yiku, ẹdẹ mu ne kila ku. Pi ọsuẹn, e pi ọsuẹn, pi ọsuẹn, e pi ọsuẹn. Pi ọsuẹn ni na pi. Ide ni block ẹre. Ide ni block ẹre, ide ni block ẹre. Hello. Pretty Precious. Odudu vbe uwẹ. E Pretty Precious fake account, fake uwe. Pretty Precious fake uwe. Odudu vbe gbe kia ye uwẹ re. Wa miẹn ukpo ya viẹ ba eki Odudu, wa viẹ la emwi. Hello, who is this? You are welcome. Hello, Atiti. Hello, Atiti. Emwi ya ye. Hello. Ẹ ya sẹ yeye, avbe oghian ọba nọ, avbe emwa ne ọ vbe okhuo ẹre na gbe na. Avbe ikpia ne ọ vbe okhuo ẹre gbe. I de tama wẹ baba la, u na gbe iran, wẹ na wa gbe iran ni, mẹ dẹ guan yọ, mẹ dẹ kan mẹ. Wẹ na wa gbe iran ni, ọ ma dẹ kan mẹ la, ọghe ọtẹn ima ni ghẹ Kabaka, yọ ghẹ ye uwẹ rre. Awa, awa, mẹ wẹ mẹ mẹ suẹn ni ẹse. Wẹ mẹ mẹ suẹn ni ẹse a. I ma bẹghe usuẹn ni, but I ka bẹghe esi nẹ, mẹ i tama wẹ la, ọ rriọ ghẹ ye uwẹ rre, erha ima ni khẹ, ẹmwẹ problem. Yọ ghẹ ye uwẹ rre, ughẹ ne wa gbe iran ni kẹni wa vbe okhuo ẹre ni, mẹ dẹ guan. Ọ ma dẹ kan mẹ. O ka tẹgẹ, o ka tẹgẹ Tony ni. Nene Tony mẹ ka gbe na na. Tony mẹ ka. Ẹghẹ na pati na gbe, gbe Tony mẹ ka gbe na na. Ẹghẹ na gbe, gbe Tony mẹ ka gbe na na. Gbe Tony mẹ ka gbe na na. I bẹghe, mẹ bẹghe, la ọghẹ rri ni, ye uwẹ wọn, ẹ sẹ ni, iran ni wa vbe okhuo ẹre ni, I wa gbe iran. Wa gbe ni. Avbe obọ ne ọ vbe okhuo ẹre, avbe obọ ne tie ẹbọ. Avbe obọ ne ọ wa ashawo. Wa gbe ni, wa gbe ni, mẹ dẹ guan, mẹ dẹ kan mẹ. Ọghe ọtẹn mwẹ ni wa kha vbe uwẹ. Okay. Ukpẹ na ke ye ni ẹgo, ukpẹ na ke ye ni ẹgo. Okay, baba, wẹ sẹ baba. Ọrọkpa ẹrọ ye ni ẹgo, ni ẹgo igbọmwa ni, igbọmwa ni wa. Arọkpa, everybody wants to ni igbọmwa ni wa. Wẹ sẹ ma nian. Pretty uwe, Odudu vbe gbe icha ye uwẹ wẹ nẹ nian. Avbe ne khuemu. Ọbo wa mu ashawo ne ọ gbe, ashawo ne ọ gbe 20 years ne ẹmwẹ vbe ne ọ do khuọ ọdafẹn fua owa. Ashawo ne ọ rhie emiyọ ya kpikọ. Ma kpikọ wẹ rre na ghẹ de emiyọ rrọọ. Ma kpikọ wẹ rre Madam Organic Cream. Madam Gulu Cream. Hello. Hello. Wa mu ẹbọ rre, wa mu ẹbọ rre na do tie ẹbọ. Odudu ma okhuo ne ọ rre owa ọdọ, do viọ ẹbọ yọ. Odudu, du ma okhuo ne ọ rre owa ọdọ, do viọ ẹbọ yọ. Avbe ọbo ne ọ rhie okhuo ye owa ọdọ rre. Avbe ọbo ne ọ rhie okhuo ye owa ọdọ rre. Wa gha gbe mwẹ, mẹ gha ye egbe ne uwa gbe. Obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, uhunmwu ọmọ ẹyan, ẹmwẹ na khin. Ọmwa gha guan, wẹ wẹ Ẹdo bully, Ẹdo bully, beating, beating. Ẹwẹ, ẹmwata, wa ye te ẹmwata ma iran vbe otọ nẹ do. A gu iran gbe iran wẹ ne a la Ẹdo. Deghẹ ne ọ khian ya de iran ma, okpẹvbo vbe rre, ọ vbe gbele cultist khian, ọ vbe khuẹ vbe cultist khian, iran wẹ ne a vbe gbele iran. Gba gie mẹ lẹ governor ni illiterate, I ma yo, I ma ghẹ. Oye bread kẹkan, iyu na o. Gbẹghẹ, iran fi post ne uwa vbe wulo uwa kua, vbene iran fi post ne uwa, iran ivbi Ẹdo ne ọ gha rre, iran vbe do egbe do gbe Ẹdo, ne imu uwa ni. Wa gualọ emwi ne ọ maa. Vbene I vbe ta ẹmwata ma uwa na, wa wẹ Ẹdo bully mwẹ nọ. Ne imẹ ke a rre social media, wa miẹn mẹ emwi dan dẹ ra? Wa miẹn mẹ emwi dan dẹ? Emwi esi, emwi esi ru. Ọ ye uwa ya tian mwẹ. No be so so good thing I dey do, one of una dey praise me. Na police dey take threaten me. When I no come back again, when I no come house again. Nelson Mandela ma ye ghan. Kanu Nwankwo ma ye ghan. Ọghe otigbo ne ọ rre ghan vbe otigbo na, vbe a tie Kanu Nwankwo. Wẹ iran gbe na ba, justice for their land. Ne uwa ba emwi dan, ẹ iran gbe na ba, iran na ye ghan. A gha gu iran gbe iran wẹ tama ivbi Ẹdo gbe otọ, ivbi avbe ọbo ne ọ ya ru okhuo ne ọ rre owa ọdọ vbo. I ma wẹ iran ru okhuo ne ọ rre owa ọdọ, e disgrace ya la egbe dọkpa. Uhunmwu okhuo owa, u ye okhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ do ru emwi obọ wẹ, ya fi ekia. Emwa iran ne ọ rre obo, wa vbe obo wa. Emwa ne ọ rre obo iran gbe oghian ọba, oghian ọba, avbe oghian ọba ni, wa viọ stroke ikhuẹ iran, do wa ma vbe gbe iran wa. Wa viọ stroke ikhuẹ iran, miẹn uwa vbọ ni. Rhie 80,000 rre, ya rre emwi ye ẹzẹ, I rhie ọkhua ẹre, I rhie okoriọn ọmwa, ya rre ebe vbe ua, ebe gbele uwa vbe agbọn. So, ana hin. Wa na threaten imẹ. Atiti wa rhie 24 hours mẹ ni ya rhie okhuo ni ladian. Wa do comment mẹ, wa do rhie 30 hours mẹ ni. 2 million iran pledge, wa 2 million, wa rhie, ewe, wa vẹ ku ore, ne uwa rhirhi mu, wa motivate, wa fi iran rrie eghan. Emwa khian na ye broken English, I suẹn broken English. I suẹn fi emwa yan odunmwu. Wẹ iran ru, iran ru emwi a bi mọ ru emwi. Wa ma bẹghe Albert Canada dee, wa rhie 2 million, wa mu Albert vbe Ẹdo. Wa ma bẹghe Albert Canada, wa rhie 2 million, wa mu vbe Ẹdo Canada dee, wa danmwẹ nẹ, emwi ne ọ ma sẹ, emwi ne ọ sẹ, wa ma ye 2 million mu Albert, ku Albert, wa ta. Emwi ne ọ sẹ, wa ma ye 2 million mu Albert, mu Albert, wa ta. Ọ lẹ, ọ na wa gbe uwẹ yulẹ, tafia gbe uwẹ vbe agbọn. It's not a bad ministry. Anything, I na wẹ ne imẹ rre ne ọ ghe mwẹ otọ, a wa gbe uwẹ yulẹ. Avbe ne ọ da collect information iran viọ gie oghian ọba ni ye iran. Oghian ọba ne ọ gie ue. Ọghọ sin, ọ wẹ iran wa rhie 2 million, iran rhie 2 million. Ọ gbe vbe Ẹdo, na ye 2 million gualọ ẹgbọ ẹre. Ọ ma ma sẹ wẹ ne ọ ghi ọba na mu ẹbọ gbe vbe Ẹdo, ne ekhue na muẹn. Wa gualọ kene wa na, wa gualọ emwi ne wa ya rhan mẹ, avbe presenter ya si, ne ọ rre social media, wa gualọ emwi ne wa ya rhan mẹ, na mu mwẹ, na mu mwẹ, ẹ wa gualọ, because egbe ma khu uwa. Egbe ma khu uwa rhọkpa, egbe obọ atiti, wa gualọ emwi na ya mu mwẹ la. Vbene a mu mwẹ la police station, ẹ wa ya gualọ, wa vba miẹn ọnrẹn. Iye obọ ẹdẹ du uwa. Oghian ọba na vbe ladian, ghe emwi ne ọ kha o, 2 million, ọ wẹ iran ya arrest iran ya, wẹ na vbe zẹ ugbo. Mẹ ma sẹ ọgua na ye 2 million gua, ma na rhie 2 million family mẹ, iye oghian ọba, iye oghian ẹvbo, I dọlọ ẹvbo yi. Ẹ ma sẹ wẹ na mu ẹbọ gbe. Because ashawo mwẹ wan nian. Vbene ashawo mwẹ wan, ẹre ọdafẹn ashawo mwẹ wan. Ashawo ne ọ rhie obọ yan wan, mẹ do kue, mẹ kue o. I kue o. Ghẹ nian, okhuo dan. Otutu mwẹ okhuo vbe owa. Otutu mwẹ okhuo ne ọ rẹn egbe vbe owa. Ashawo, nọ. Vbọzẹ ne avbe ikhuo ni ma do guan, wọ gua guan nian. Ashawo ne okhuo ọdafẹn fua owa, ne ọ ya rọnmwẹ obọ. Mami water ashawo ya fẹfẹfẹ. Mami water ashawo ya fẹfẹfẹ. Wa vẹ a de social media, wa do gualọ igho, igho ne uwa ma miẹn emwi si gbe a gia. Wa do gualọ vbe live video, live oyi. Gbele uwa, oyi gbele uwa vbe agbọn. Wa da gbe orhu, wa ma ashawo ni vbe uwa. Erriọ iran khuẹ vbe ẹzọ khua hẹ, erriọ ọnrẹn khian o, ọnrẹn ne ashawo khian o, ọnrẹn ne ọ gha gba ashawo, ne ọ gha mu ike 50 vbe ẹdẹ khian o. Ọnrẹn ne ọ gha ru ike 20 vbe ẹdẹ khian o. Uwu dia ẹre, wẹ erha iwinna vbe nene emwi, erha iwinna nene emwi. Go away! Erha uki about 3 years ago. Mẹ a dee. Ọna sọnnọ mẹ ne uwa. Wa ma bẹghe erha Albert kẹrẹ da wa rhie 2 million. Wa mu erha Albert. Wa ma bẹghe Albert kẹrẹ da, ọtẹn Albert rẹ do wa ye 2 million mu ya kẹrẹ da dee. Wa danmwẹ nẹ. Wa danmwẹ nẹ. Ọtẹn Albert rẹ do, avbe Bright ẹ do yan ya vbe ọtẹn ni gẹ. Erha rẹ, owẹ na titi wa ye 2 million gualọ, ọtẹn titi wa ye, wa danmwẹ nẹ. Kena gbe ovbi ogbe wa miẹn mwẹ gbe yọ. Ọbo wọ wo khun wa, itẹmwata ma wa, wa dọlọ ẹvbo yi. Wa wẹ ne ọbo fi ẹbọ ladian. Ọbo ne ọ wa vbe rẹ. Ọbo ne ọ mu ashawo la wẹ palace. Ashawo ne ọ rhie akpikọ ye, ne ọ rhie emiọ ya. Akpikọ. New generation. Okuta. Iye da dee na. Ẹghẹ ne uwa yan wẹ rre, wa ya gbe owẹ ye ulẹ. Wa vbe miẹn emwi dan obọ mwẹ, wa ladian, wa do gbe mwẹ gbe wu. Ima da suẹn na na, ma mi, wa zin egbe na ghẹ yi. Wa ya mi proof ne egbe a wọ, wa ya wọ ban. Ọna hin, ima na nọ ye white na, de ẹvbo nọ na ye Aso Rock. Aso Rock ọnii kherhe, ko rhie Aso Rock. Iran vbe ya tie uwẹ ke Aso Rock rre a? Iran vbe ya mu uwẹ ke Aso Rock rre a? Ẹ wa mu Ẹdo ba bully yọ na. Wa ne ọ rre Aso Rock na mu Ẹdo bully yọ. Ọ wa ye white and white. Iran vbe ya mu uwẹ ke Aso Rock rre a? Wa vbe do vbe social Social media, wa do ye gbe ma from Aso Rock. Social media na ya gbe ọdiọn wẹ guan na, ọdiọn. Wẹ fi unu mwẹ werriẹ. Na ya gbe ọdiọn wẹ guan na, ọdiọn wẹ fi unu mwẹ werriẹ. Ẹ wẹ na wa ka Aso Rock a dee, wa do tita fia. Wa vbe ghe o, ne iran ghẹ dọrre, ne iran ghẹ dọrre recession, ne iran ghẹ dọrre recession ni mu ẹn odukhunmwu, ne ọ do khama emwi ne ọ do ru mwa. Iran mu ẹre ke recession ni do khama emwi ne ọ do ka Aso Rock mwa ne ọ do tama mwẹ. A ta ẹmwata ma wa ya ba uhunmwu. Wa ma sẹtin, ẹvbo ne ukhọ ya na guọmwa guan, ẹvbo ne ukhọ ya ma guọmwa guan. Avbe ọbo ne uwa khẹrẹ ne u ru Ẹdo, uhunmwu ne ẹrọ wọ nọ la yin, uwa ya bu uwa ni dẹ gbe iwinna ne uwa ghota. Avbe oghian ọba ya vuọn live video ne ọ mu Ẹdo gbe otọ dẹdẹgbe. Wa ma la owa, wa mu stroke, wa ya na mu iran die owa. Na mu iran die gbadigbadi, na mu iran die owa. Wa gha ladian, wẹ ni, wẹ ni, wẹ ni, wẹ ni, wẹ ni. U ma wẹ Albert, wẹ ni Albert, Albert. Kene u rhirhi a ye ni stroke a mu wẹ, u ma wọ ni o. Ọ mudia nẹ, network mwẹ wa slow. Network mwẹ slow gbe. Chinese man, how are you? Chinese. Chinese. Ọlẹ, eya ghi gbe owẹ yulẹ. Okuta, iwinna rẹ ghi gbe mwẹ o. Okuta, iwinna rẹ ghi gbe mwẹ. Iran wo na. Ọbo ne ọ rhie emi ọ ya kpikọ. Una wait. Eya wa rre, eya wa rre recession vbe odọ. Hello, Ọbokhian. Pastor wife, good evening. Ọna wa gbe owẹ yulẹ. Ọna wa gbe owẹ yulẹ. Ọvbokhan pastor, u kpa. Vbene okpia ni ka Aso Rock rre ba na vbe lẹ, uwẹ vbe lẹ. Wa ya lẹ. Khian. Ai, ọmwa gia guan, ọmwa gia guan. Odudu do fẹ bọ du ma vbe okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Do fẹ bọ. Okhuo na ne uwẹ mu ye owa cha ye akpikọ. Vbọ rhie akpikọ? Vbọ rhie akpikọ? Ashawo ne ọ rhie emwi ye akpikọ. Ashawo vbe mu egbọ vbe lele wẹ, vbe vivi ru, vbe a yan kan vbe Ẹdo. Ashawo ne ọ gba ashawo for 27 years vbe ẹvbo ebo. De emwa na vbe rhie na họn? Wa ya obẹ okhuo ne ọ kẹ obọ rre, iran do winna obọ uwa, wa ye kia ya iran. Wa mu ni igho ye iran rhunmwuda ẹdẹgbe, ikhuo fuẹn ke ni ubini. Wa wẹ mu ashawo mu la wẹ palace. Wa wẹ obọ uwa khin. Oghian ọba Albert rre evba ke, mẹ a rre owa, vbene imẹ ye mẹ a rre owa. Emwa ne ọ viọ ukhunmwu gie mẹ, ne ọ viọ ikpakpe na gie mẹ, ne ọ viọ emwi ya winna gie mẹ. Iran, avbe ikhuo ne ọ rrọọ, iran mu erriọ vbe odẹ, iran ye obọ period nuẹn. A ghe ne avbe ikpia na viọ gu mẹ.